es no dejarlo, lo de antes ya quedó atrás. Somos 5 amigos, somos muy unidos, juntos vamos a luchar por el bien. Now, ¿tú qué piensas desde ahora triunfar? Todos juntos te vamos a cantar. Vamos, feel your body now, nuestra energía que va directo a ti. Ven y sígueme a mí, yo te mostraré cómo es aquí. Vamos, ponte a cantar, sigue tus sueños, sé que lo lograrás. Ven y sígueme a mí, come, ven y sígueme a mí. Ya nos juntamos otra